Ahamata YouTube channel reviva isnaw mayam punapu mangonatana khuramjare mangonatana welcome tawjare isnaw mayam punama ado ngasi nungsiraba channel de leibiraba isnaw kanagumbana mangonatagi channel simbu miyang tabiramba taragadi ko like share subscribe tawbiramu ado mayam isnaw ngasi ai nungsiraba maitei isnaw mayang phamda wahi amantang thamjage akoi maitegi ko ai jana khangja haijaba suna chade khitang aina khangjabado isinaw mayam phamda ai share tawjage aduna aina uire khanjarakpa ado ngasi se mayam ai thamjage maramdi isinaw mayam akhoina ngasi taibang pana sita kon taibang phawri se karmaina phawri bano ko taibang sita phawba tagadi macha masu ba singse karam haina afaba mi oirakani fataba kamaina oireibano karam haina taibang phawrei asigi matangda ai kaigumtang thamjage mayam ngasigi hanba oina isinaw mayam akhoi ngasi taibangda phawroktana isinaw mayam unariba wari watai sanariba awan nongai phongdonariba gyan budhi loksing leiba asigi matangda ai isinaw phamda kai wahi amtang thamjage isinaw mayam akhoina ngasi taibang phawri base kanai mapandeno ima ipana taibang phawlopani ima ipana taibang phawlop matamsi isinaw mayam ko ima ipana khoibu ima ipagi pokpirama guru sing haibadi ipa ipudhau guru haiba guru sing modi laiga chap maneba ko adumba lai so singa phamduga thauni jare haraga ko aigi jumda leiba pai bunga thauni jaraga matamsiga taibangi macha singje phangjarapa matani adu mapugi thaujandagi akhoi si imagi gatbhada tha tara naupuna lai ko isinaw mayam imai garbada mama sabina palem sakpina kya wana macha singi nauko lai yabasi isinaw hena loina khangaba matani isinaw mayam aduna tha tara naupu matam sida tha tara hek helakpa matamda akhoi taibang phawe taibang phaw matam sigi manung siga isinaw mayam karmai tawri sum haibada akhoi si imagi gatbada le matamda akhoi se guru na lamjingi ko param guru haiba guru sina akhoi imagi gatbada le matamda akhoi se guru na nakon biyab ko guru na matam se kari hai bungo na ngasi haiba numise taibang phabo matam jawre namagi ta tara helakle tha tara numi kyan tara ni haibra ayo napudana ngasi taibang phabo tare taibang phawraga nang taibang phaw matamda ima ipa seba matik chana tawro afaba thabak tawro guru rughu guru masak khangau ko aduga nangna hayeng taibang phawra matamda mi moira kanda mapubu kauganu hayeng miyoiba haiba taibang nui poina pobadi nongmadi soidana khaina khini thawai hakchang kaina ba matam jo matamda guru ninchangau guru laga soidana nangbu lawrakini hai matam sita angang asina guru ge dumoreba guru ge makhong ase churon je pae ko laka pengang sen guru deba ai taibang phawbang moi ai guru thadok chapang amjaroina matam si guru hare ngo nang taibang phaw da ba taragadi nang gi palem ima se jaibi thawai mangba tare ngasi ha banu mi sidang taibang phawba nu minana matam sita angang asina guru makhong ko na kakra matam si guru na khale mina kubusi guru na ko angang ase mamai kat badaleng edna taibang phawba da ko lubhi ana leba lubhi lato se lubhi karak pa mi hobo se matam siga guru na happa hokre guru na khale ngasi ma angang asi daina lubhi haiba lubhi matlab se hapta ba taragadi aiga guru kaina banga maro haidana guru na matam siga khoge mina kumi guru sina sanagi thambalama angang se mamitu uhol matam se angang asina sai guru thadokpa ngamoi hai matam siga sanai thambal use papan khidana ko sanagi thambal se munlaga loge hana makhusina ting dhorba matam siga pai gan hek omtam guru sina sat launa haidi sana thamang halle hariga mana phanghodrabne makhuchi tu phanghoda matam khurum tasaleng tanjasiga guru devna angang se mosam paina mama gat bhadigi taibang phawlokpani ko al taibang phaw matam siga angang je khudum tasan lakpani sinaw mayam khongi ko asigi khudum tasali base karam matam khubang tingthu i hai matam na hayeng taibang miyoba khogi sangsa taibang jumba lambi loraba ki matungda matam lorpa matam da ipudho bidhira semakpa chahi matang lorpa matam da matam thawai hakchang kaina ramdai matam do matu thawa khuba ga tingthoye matam du guru lobo lakpani maram matuna ai khoina ngasi imai gat bhadale nge matam da ahalmana haibi ko mamana macha gat bhadale ba matam da afaba wari saw isoge nam tahalu mapugi mingthai tahalu
ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯑꯔꯖꯨꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯚꯤꯃꯟꯌꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯂꯩꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯔꯨꯈꯦꯇ꯭ꯔ ꯂꯥꯟꯗ ꯕꯤꯍꯨ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯍꯨ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯑꯚꯤꯃꯟꯌꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯂꯩꯉꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯕꯤꯍꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯤꯍꯨꯗꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯂꯣꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯃꯥ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯆꯪ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯃꯃꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒ ꯑꯚꯤꯃꯟꯌꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯕꯤꯍꯨ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯨꯔꯨꯈꯦꯇ꯭ꯔ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯚꯤꯃꯟꯌꯨꯅ ꯕꯤꯍꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯐꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯏꯅꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ 이붕어 비마 안강 어두노 뽀뽀 마땀도 파자나 캉호 마땀 타이밍도 캉호 하이드나 마땀 타이밍세 아할라만 타이네기 아할람 오자구루 싱디 마두기 타이밍 마땀도 이셜라 탐미야 오자구루 싱어두나 마부 오바 마부 오이바 싱어두나고 이네 탐미바 그리기는 하이바 티메시야 타이방 미오베 콘 타이방 파우 마땀제 마땀 어훔도 보이 이시나고 마땀 어훔 아메수 제용 따렛기 마능다 타이방 미오베 콘에 보이 matam ahom siga pokadomni matam ahom siga sigadorubani chayon tarira siga pokadomni chayet siga sigadomni sinamang ko maramaduna aduna akhoi angang pokpa matamda akhoi taibang phawpa matam se akhoi mama mapa mapung bo ubasing asina angang sigi jamna semam change bako karigino ngasagi ahalaman singa sina adi maki matam pungja ꯁꯤꯡꯖꯦꯡ ꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯧꯔ ꯁꯝꯄ꯭ꯔꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯅ ꯇꯤꯔꯅ ꯁꯟꯙꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯀꯣ ꯇꯤꯔꯅ ꯁꯟꯙꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯕꯦꯗ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯒꯧꯔ ꯁꯝꯄ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯦꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯔꯅ ꯁꯟꯙꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯪꯁꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯂꯣꯟꯅꯤꯀꯣ ꯇꯤꯔꯅ ꯁꯟꯙꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ matam ahum khangna puja tau haibase matam ahum se kari kauri akhoin haibata ayukka nungthinga sandaga se matam ahum haibani sinau myam अखोइना चनबी लोन सु मतम अहुम हाइखरे मतम मरी ने अखोइना पूजा तबु मतम अहुम से करी नो हाइबदा अयुक की अंगनबा को नुमित न सना अहिंग मो चु तो त्रंग त्रंग फुगाय प ममली ममली तोरपा फजरबा सना अहिंग चु फुदो मतम से फुदो पजे अयु अंगन मसे अखोइना मंगाल हाइना कौरे को लुवांग असिन बारो तारक नुमिना चब जुंगम दाई हाइरेप नुमिना माइ लेरम दाई मतम असिन लुवांग कौरे खुमन नाइसिना संधा उरप नुमिना मम चंगम दाई मतम अहुम निको अहलमन थंबिरंबा वायल से aduna akoina matam ahum adum maina sum chanabi da sum hai adu akoina time akoina maitei akoina puja to isi matam mari ni sinau mayam ko matam ahum di saina haja haja khrena ayuka nungtinga santhaga ko ada amana kaina da numidhang akoina chak to matungda lukhak chakum loi sale haraga imung manung singdo khutupol loi haraga akoi yumda liba jumlai ko ipai bungo lainho ipai bungo imalaben sidabi masiga mu thongni jagadaba changjagadaba ni jagadaba ni ko maramdi lainho ipai bungo na konjambi ge manghange taan ge mangona loina leire maram maduna akon bata khoina numidhang tumam dai se lainho ipai bungo na koina thongni bam changam change aduna matam mari se khoi mathau tai ko china madam maduna akoina chanabi da sum matam ahum ahum chum haibani to matam ahumgi kano sigi kamai chani haibda jeung china akoina Sri Mahabharata Pandu machino manga haidana Pandu machino manga se kana kana na Juisti Bhim Arjun no kun sode ba na machino manga leba ko Pandu se machino taruk ni ba kamra kana no taruk se ahan se kana no karna ni ba chino myam ko haidi karna se kunti da kaina mi pimal sari ngai da ma se dupasa muni gi mantra gi gunna chutade bun mi ko bolai da gi phangba karna ni adubu like tadi tumma ki machino taruk sumlai adu like ki lila sana ba matum dai bungona manga manga ne sum chakhiba asumai akoina taibung panda su jongkona isorgi nam chomba matam puja to se matam mari ni sinau myam ko aduna ngasai gi angang asi karigino ahlaman singa sina haiba ko icha sai chusa angang asina poibese matam timing do khangho karam tandara pokpono karam puksina pokpono hai se karigino hai matam da matam ahum siga khogi matam ahum siga jamna phatamleba akhogi ambitra ju hai le nakhata ju hai le kal ju kai le ba khambra phata phata pa
ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯥꯜ ꯔꯥꯍꯨ ꯈꯦꯇ꯭ꯔ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯗꯩ ꯁꯟꯙꯥꯔ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯟꯙꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯄꯣꯛꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯟꯗꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯦꯈꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯍꯨ ꯀꯥꯜꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯀꯣ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯦꯁ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀ ꯍꯥꯏꯅꯩꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯦꯈꯠꯇ꯭ꯔꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯨꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯐꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯥꯀꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯖꯟ ꯄꯥꯟꯖꯟꯒꯗꯧꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁꯤꯔꯕꯥꯗ ꯃꯪꯒꯜꯗꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯏꯄꯨꯙꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯑꯕꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯗꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯖꯒꯠꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯚꯥꯔꯤ ꯁꯝꯕꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯊꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯜꯂꯨꯗꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯁꯤ ꯆꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯁꯨꯔ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯖꯦꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤꯅꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯍꯩ ꯑꯃ ꯆꯦꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛ ꯇꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯡꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯀꯠꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯏꯆꯥꯗꯨꯁꯨꯀꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯥ ꯙꯔꯥ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯨरुꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯒꯔꯚꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯪꯖꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯍꯩꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ
ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ